Enaknya makan permen Yupi kesenengannya. Padahal lagi batuk dan pilek itu teman. Tuh dia langsung pilih-pilih ke Alfa. Tahu aja mamanya habis jualan cilok dipalakin sama dede. Biarin deh, biar dede seneng. Tuh senyum-senyum kesenengan dia. Terus dia pilih-pilih tuh teman. Dia mau yang Yupi apa permen. Akhirnya dia pilih Yupi. Ditaruh deh permennya. Terus dikasih ke tantenya. Kata tantenya nih bu, beli satu lagi mumpung promo. Ya satu aja lah, orang dia lagi batuk dan pilek. Ya udah deh, beli satu aja tuh, dia senengan. Ya udah deh teman, dadah teman.